Prezidente Repúblika konsidera kilat musan bidon tolu ne'ebé alegadamente hatama husi kompañia internasionál balun la fó ameasa mai Timor-Leste. Relasiona ho kilat musan bidon tolu ne'ebé maka autoridade seguransa liuhusi ekipa konjunta prende, tuir Prezidente Repúblika José Ramos Horta, la fó ameasa ba Timor-Leste, tanba situasaun iha rai-laran la'o di'ak hela, nune'e fó fiar ba PNTL hodi halo investigasaun. Informasaun mai husi polísia tanba buat ne'e mai husi Amérika. Amérika rai de konfiansa. Liuhosi Singapura, rai konfiansa. Depois mai iha ne'e. Sé mak enkomenda? Enkomenda atu halo saida? Ha'u la hatene, ne'e loos perigozu. Musan balun sira ne'e se pólvora ne'e sai tiha ona buat loos. Problema iha Timor ne'e buat oan ida akontese, sai kedas drama ida. Ha'u la iha preokupasaun, polísia halo investigasaun, depois halo report ba Primeiru-Ministru, ba ha'u, depois ita haree tanba oinsá. Ha'u hanoin buat ne'e la'ós problema boot ida, ha'u hanoin prosesu normál ida. Ke depois sira la presiza tiha ona, rai tiha iha ne'ebá de'it. Rai ne'e la iha liu ameasa. Buat hotu-hotu la'o di'ak hela. Ema estranjeiru mai hotu-hotu kontente, admira, fó parabéns. Polítiku balun, tanba sira la iha kadeira, iha governu, mak, oi, buat hotu-hotu la di'ak, hotu-hotu. Daudaun ne'e Komandu PNTL asegura ona evidénsia hirak ne'ebé prende hodi prosesa tuir lei ne'ebé iha. Dilma Suzeti, Agostinho da Costa, GMN.